Oh, grazie. Hi, perfect. Sche vess savü cha da star sü uschè bod, lura nu vessa tut quist job. Ciao insembel, eu sun Marcus e normalmaing füss eu uossa a chasa a mangiar püschain, üna granda fletta pan, ün bun toc chajöl. Ah hai, chajöl! Noi sun hoz illa chajöleria Val Müstair per ir davo la dumonda Co s'faja chajöl? Oi, buondì Marino. Buondì, buondì Marcus. Ciao. Ja, du di tü ün grand fan da chajöl. Hi, schon amo. Mangiast mincha di? Na, nüglia mincha di, ma schon bler. Eh, punto schon. Posso aiutare a te oz? Hi, cler. Super, cool. Ma aspetta, sco prüm scha star aint la büschmainta d'igiena. Ah, ok. Schi's lavura cun vivondas es hygiena d'ün'importanta. Qua in chajaria giovan bacterias üna gronda rolla, uschè cha la hygiena ha ün'importanza mo plü ota. Es sun pront, uossa jana far chajöl. Stop! Nö usché svelt! Pogiar il scussal. Sper il vestì stan eir lavar e desinfectar bain ils mans e la bratscha. Ok, ma questo è daplü co l'ospidal. Hai tuot las bacterias chi nu portain aint da do problems aint il chajöl. E las spinas van libras. 3600 liters lat vegnan chattads in precis 72 grads. Ussa metta el aint bacterias, culturas da da lat chi maglian sü il zücher chi'd es aint il lat e faun landerora acid da lat. Quai dà eir do il gust dal chajöl. Vuol quai dir, ti pudesses metter aint otras bacterias per far ün gruyère? Hai, precis. Ok. E qua es lura quasi il, il recept secret. Hai, precis. Cugnuoschas tü quel? Hai, da nus schon. E che saint là sche? Ter blera roba mo. Per, per exaimpel? Appunto bacterias. Ok. Non es dir. Propa co chajöl nu ara quista moura. I douvra amo il quagl, ün enzim our dal stomi da vadès. Il quagl part ils proteins dal lat in la scotta chi'd es liquid e la puina o quaglia, qua sun ils tochins. Eir quia douvra gronda precisiun e premura. Stop! Precis, 530. Ma guarda mo gnanc. Fa bler. Na, massa pauc. Spargnar, tü sest sas mo imprender. Also qui sun aint ussa 3600 liters lat. Hai, precis. Quant chajöl dà quai? 72 chajölas e plus minus 400 kilos. Il test cun aint il qual vegn giodà aint il lat. Intant cha'l qual lavura per sai, stain no pulir las palottas. Temp per star intuorn nu sa in chajaria. Davo üna mezz'ura es il material uschè spess cha la palina nouda sün la surfatscha. Che fan quistas harpas? Quellas sajan sü al lat chi'd es gnü dür, sun tut pitschens tochins, sche cha nu pudain do far il chajöl landerora. La roba liquida quella va ora? La roba chi'd es solid, quella va Aint illa pressa, hai. Ed er tschenea, lavar mans, bratscha. Tot net. E scussal. El scussal. Qui es ter hocal. Qui es aint la scotta cul bruch. Sche che ti ora. Ok. Das ist ein paar Hüttenkäse. Hai, precis. Quist po giò ser pro. Schon. Ok. Nö mal, ma eir nö propa chajöl. Tora qua, precis, hai. Perche fai quist qua? C'è il bruch, il bel sparpaglià e c'è c'è mincha chajöl es circa l'istess gronda. Ah. Ussa è buon. Io sapete quist sü via là. Uss scho sparpaglia rischetsch ed es perfect. Qua fai ün pa d'ögl. Hai, questa è un pa hai roba da rutina. Ti mangi sche che tots sun circa listess gronds. Vegn il meglder da da quista vart, ti besche. Sche far quista lingia, e fetsch stella. E anche minchün be ün, esa. Sto bun? Io so far il program Vorpressen. 15 minuts e 50 kilos. E la seconda ja pressen es lura 80 kilos e una mezz'ura. Knapp ün'ura plü tard guarda'l main fingià gnà oura sco chajöl. Io so piglia sche e büttas via mai. Ma sto sbütter bel ische. Okay. Ningün stress, bütter bel. Questo non era bel. Ma No. Ting ische. E bütta ische. Hai, questo era, hai, questo era buon. Okay. Quello fa nöschi zampan schmatsch per ci vegna no, no? Ja, ma se vegn loro via per kaputt. Perfekt. Ed our la quaglia pressada dvaintan uschè 72 bellas chajoulas. Eir la scotta nun vegn büttada davent. Ella va inavo in stalla e dvainta darcheu pavel per las vachas. So. Tip-top. Po, questo è anche eccellente. 2 uras. Ma del tota fin non es mo. Oss resta gnà 8 uras anta qua, i ha bel chat e do val aint int il bogn da sal. Là tschüffa il chajöl amo daplü gust e sviluppa üna prüma cruosta. Davo 24 uras bogn van las chajoulas lura in schler a madürar. Chi han in schler? Hai. Boah, quist spüzza da peis! Puh, propi el detg tuffien. Mo daco freda in caschiel da peis? Ni fredan tes peis plitost sc'in caschiel? Per far caschiel druvein nus microorganissems, sco bacterias ni el buliu da meffa. Quels pigns gidonters entscheivan a luvrar cu che caschiel ruaussa en ina stanza frestga e humida. Els miden egl alv diev ed el grass el tipic gust e fried del caschiel. Il caschiel entscheiva ussa a ferdar. Ni meglier detg, a tuffar. Tut tenor gust. Mo buc mo las bacterias ein responsablas pil fried, ei dependa era con ditg che il caschiel ruaussa. Detg cuort, pli ditg che il caschiel ruaussa, pli ferm ch'el freda e pli intensiv che il gust vegn. Ed exact aschia ei quei eter tes peis da caschiel. Pli ditg che ti has enten calzers e pli fetg che quels toffan. Perquei sin tes peis datti bacterias ch'ein fetg semegliontas a quellas el caschiel. Quei ein bunas bacterias. Ellas senutreschan numnadamain dal suadetsch e meran ch'ei detti naginas infecziuns. Sche las bacterias lavuran fetg, lu freden tes peis sco in madir caschiel dad alp. Al meglier ei da trer ora pei blut e guder in bien toc caschiel. A Marino, se vuru quist er per tai sco peis? Da mai personalmaing sauri ogni qui veramaing molto agreabel. Me crei quasi er pro mincha persuna differente er 'na roba da düs. Piglia io quella aunta e metta quella sura. Quella si somma. Also tot lassa? Hai. Ma quella taccia. Ma sche halt per forza. Guarda sü chi nu croda gnò. Hai, circa. Precis. Io so metter quella sura. Qua sun quadrats. Questo è un raclette. Aha. Io so piglia sche. In maun. Con un pa schwung. Precis. Tut il mod che es bel scumpartì. Mo sun jau sco ch'jau met sü. Turiò po gerbi. Zac. Normal, normal. Also sche no duos vessen da pulir e volver tuot quists chaschöls qua a man, lura füssen qui amo ün pêr ons. Per furtüna vaina però aiüt üna maschina. Il roboter che non fa mal fa la listessa lavur co no avant a man, ma bler pü svelt. El piglia giò las chascholas, squitta sü aua cun sal e bacterias e struscha aint quella. Quai dà al chaschöl üna bella cruosta ed ün bun gust. Davo vegn las chascholas voutas ed artschemmis aint la curuna. Schon amo practic. Quist, quist es il chaschöl uossa da duos emnas. Ah, mo cler. Quist sun uossa bambò duai mais. Fin giò quia, quist sun uossa circa nouv mais. Ed uschè sun uossa eir schon pronts per manger. Wow. E sche vess da sclerir la dumonda, co fai jeu? Latg giadà, inritgì cun bacterias, quagl e bler amur dal signun, vegn pressà in fuorma e va davo üna cuorta posa ed ün bogn da sal a madürar aint il schler. Ho tschüffa l'aua in bocca. Posso tor? Ah, ja. Oh, finalmaing, grazie fich. Fais ver viva sot ils. No. Ja. Super. Mm. Propi ün bunischem tschagöl. Mm -hmm. Grazie fich, Marino. Ed in cas, il pü bler tschagöl mangian nos vaschins illa Frantscha, manchi ses kil per on. Quai sun pro persuna tschinch da quistas tschagiolas.